Hey ntate, wa hlokomela ke dikeledi eo a tlang le mo. Okay. Ke ene, ene ha ke ta bona o tla ka tobile. Ke hlokomela taba eo. A nna ebe o tla ka dife? Ke le jwetsa mehlena moriana ka o mobe. Monana wa ngata ke se a lahle le kgale. Ba le mame thola dino sa le mo. E la mankele ho jwa nna magatu. Ha ke tsebe abuti se Phephe wena o nana ho jwa. Haibo. Ho etsalang ka dikeledi? Wena o thola tu. Ha ke batla ho tla le thole hlamolo mo wa hao. Dikeledi ke eng jwale? O bitsa abuti se Phephe wa jala motseng mona hore ke kgarabe ya hao. Ke hlaga nqena nyike, ke hlaga nqanyike. Ke eng o la ka mfere? Mfere he. Na dikeledi ya tseba ha ke so tshwana. Le ke so tshwana mpa fela ba ntlama le mo re se dino wa tsela. Wena abuti Thabiso mama mona o tswalantsha abuti Phello ka tse reng a kgawane le nna ke kgarabe abuti se Phephe. Ke eng le mpatlang? A tseba mankele ko jwetse nna ne mpa fela ko sekeletsa kgahlanong le gabane la me kontraka. Ha ona ho mo le mpa iko. Ke le felo na leo le gae. Abuti se Phephe wa tseba go hlompha. Hona fela o wele ke a o kopa. Tloella ho katana le bophelo ba ka. Achi. A o tshwana ke tla gawana mankele ke tla gawana. Empa fela nna ne ke le ka o boloka re sa hao ka pojwa moreso. Ga se bolokela mang sona se riti senana. Ebe ke la o qetela. Ebe ke la o qetela o disana le bophelo ba ka wena. O ko tsweta tse sa o tlamang. Ke tiisitse ke re ke a o rata moratong. Ke hore motsotswana fela ha nka ba thoko le wena e ka re ke selemo kaofela. Wa bona pelo ya ka, moya wa ka le maikutlo a ka ha e le ga jale le dumellana ka ntho e le nngwe e leng lerato la ka ho wena. Ha wa abuti Phelo. Ke matsatsing yana fela re se re dumellane. Na ebe o ka bo so bua jwalo. Ke o rata ka pelo yohle ya ka dikeledi. Mme ka nnete ke a dumela ha jwale hore e hle ko wena le ho bolaka. Hai, ha ke rate ho bua maka le nna marato. Ke ikutlwa fela jwalo. Wena na Phelo hlantse. Ke a bona la ko sheba gore letlalo le reledi. A fela bua nnete le nna ko retse ke hlantse. Fela re le tswala la ka ke hore bashanyana ba gatlanya dipelo tsa banana majweng ha bohloko. Memalego go bona la hore ke nna fela sa utlwisise ntwe ntse etsala ka gantlo ka mo. Ai bo ntate se Phephe. Ebe ha o utlwisise eng kae jwale? Hobane dire go hlalositse se tleng se etsahalang. Memalego direko ke ngwana hao wa madi. Ho jwalo direko ke ngwana ka ke motswalang. Geleke. Wale o fihlile neng hona jwang? Ha ke utlwisise. Abuti se Phephe o batla go mpolella hore ha o tsebe hore ke na le ngwana. Ke a tseba ya no ha o le Phelo. Ntate direko ke Phelo. Ko ha ila ntlo o etsalang ka gantlo. Hai ho etsetse dintho tse ngata haholo. Abuti se Phephe. Hai memolela go haebe ke hopola hantle. Phelo e sa le a nyamella Gauteng kwa. Ho bonahala hore ho hutleng ha hae ke mona makopaneng le Mmathabo. Ya ba banana re la mane mo saleng ke se di rekoteng. Nna ka nnete
nnete le ntho tse etsahalang ka hara ntlo ene di a nkimela.